Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэлы Удмуртиын коронавирус инфекциен черлан эшшо куать учырез лабораториын зэматӥзы. Матысь дыре тэльёсын тылпулэсь утиськон режим ялэмын луоз. Эскерон радъяськоз музъем вылын но, мурысен но. Куд-ог ёросъёсын лымыяз. Вавож ёросысь «Колос» возёсын кизем бусыоссы уй ӵоже лымыен шобырскизы. Йырвизез сынаны ӵекто йӧскалык лыдӟиськонниын. Ӧнерчиос шаертодонъя онлайн-марафон радъязы. Россия президент Владимир Путин санитар но эпидемюгдур пумысен вице-премьерен Татьяна Голиковаен но Москвалэн мэреныз Сергей Собянинэн видеоконференция ортчытӥз. Президент пусйиз, коронавирусэн кылдэм югдур кунамы котькуд нунал воштӥське но урод пала, чер секытэн ортче. Соин валче Владимир Путин вить валтӥсь ужпумъёслы саклык висъяны куриз. Черен нюръяськонъя быдэсъяськись ужъёс сярысь котькуд улосвыллы ивортоно, нуналлы гинэ ӧвӧл, азьпалтыса 10 нуналлы чакланъёсты пусъёно. Тазалыкез утёнъя сэзнэт огкылысь ужаны кулэ. Вань эмресурсэз уже ӟечлыко кутоно, ватсаса эмбригадаос кылдытъяно. 13-тӥ оштолэзьлы Россиын 18 328 адямилы коронавирус паласькиз, 148 мурт улонысь кошкиз. Унояз улосъёсын вылӥ дасьлыкъя режим ялэмын. Калыклы дорын пукыны косэмын, уретэмын мукет кунъёсын авиа но чугун сюрес герӟетъёс. 13-тӥ оштолэзьлы Удмуртиын коронавирус инфекциен черлан эшшо куать учырез лабораториын зэматӥзы. Со сярысь элькунлэн тӧроез Александр Бречалов онлайн амалэн ортчытэм аппарат кенешонын ивортӥз. Экранлэн со палаз министръёс, Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз, кар, ёрос тӧроос. На сегодняшнее утро в Удмуртской Республике выявлено ещё шесть случаев заболевания новой коронавирусной инфекцией. Диагноз подтвердился у пациентки из больницы в Малой Пурге. Ещё одна из заболевших — это женщина, близкая родственница пациента, который из городской клинической больницы номер 1 Ижевска. Остальные четверо — это также пациенты первой городской клинической больницы. Но асьме дорын югдур сокем урод ӧвӧл ай, пусйиз тӧро. Роспотребнадзорен но тазалыкез утёнъя элькун министерствоен кулэ луись ужрадъёсты дырыз дыръя быдэстэмен югдурез ки улын возьыны луэ. Озьы ортчем кӧснуналэ элькунысьтымы кык гурт поселениосын карантин ялэмын. Пичи Пурга но Баграш-Бигра поселениосы постъёс пуктэмын. Сыӵе ужпум кутӥм Роспотребнадзорлэн кивалтӥсеныз Наталья Матюшинаен но Пичи Пурга ёрос тӧроен Сергей Юринэн кенешыса, пусйиз Александр Бречалов. Ноку но ӧм малпалэ гуртамы таӵе сюлмаськытӥсь, кӧтэз ӝож карись учыр луоз шуыса, мерлыко вотэсазы гожто Баграш-Бигра гуртын улӥсьёс. Соос туннэ ӵукнаозь татын улӥсь кышномуртлэн нырысь-валысь пуктэм выль коронавирус диагнозэз уз зэма шуыса осконэн улӥзы, но со зэмаз. Ми сылӥськом постын, каремын дежурство, сылӥськом кык кузя, гожъяськом журналэ, кин пыре, кин потэ. Бигра гуртысь ӧвӧл ке, ми сое пырыны ум лэзиське, малы ке шуоно ум тодӥське, кытысь соос лыкто, мар муген. Вань машинаослэсь гожъяськом номеръёссэс. Гуртоос полициын ужасьёсын ӵош дежурство нуо. 7 часысен 19 часозь сылозы гуртоос ог-огзэс вошъяса, нош полициын ужасьёс уен-нуналэн. Кӧня кыстӥськоз карантин, туннэ со юанлы валэктон ӧвӧл на. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Аппарат кенешонын элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов шаерамы йӧскалык ӵектосъёслэн быдэсъяськемзы сярысь ивортӥз. Та дыре йӧскалык ӵектосъёс улсын 50 элькун проектъёс улонэ пыӵало, шуиз со. 16,5 миллиард манет соослэн огъя дунзы. 9 миллиардлэсь трос уксё федерал бюджетысь висъяське, 6 миллиард мукет коньдэтъёсысь. На сегодняшний момент кассовое исполнение составляет 1 миллиард 761 миллион рублей. Александр Владимирович, это соответствует графику, это 17% от общего объёма финансирования, которое было предусмотрено. По всем национальным проектам исполнение идёт в соответствии с графиком. Некоторые региональные проекты идут с опережением. Та дырлы шоро-куспо но покчи ужбергатонъя ӵектосъёс 42 процентлы быдэстэмын. «Демография» проект 26 процентлы, кышкыттэмлыко но ӟечлыко автомобиль сюресъёс 25 процентлы. Туэ нимысьтыз саклык лэсьтӥськон объектъёслы, со сизьым нылпи садъёс, сомында ик школаос, туберкулёзъя эмъяськонни, вить клубъёс, укмыс спортъя огетъёс, 88 ФАПъёс. Озьы ик Ижмаш лулчеберетъя юрт но йӧскалык лыдӟиськонни. Вань ужъёс чаклам радлыкъя мыно. Дуннеын кылдэм югдур шӧдӥськыны кулэ ӧвӧл, шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроез. 20-тӥ оштолэзьысен Удмуртиысь тэльёсын тылпулэсь утиськон режим ялэмын луоз. Тэльёсты утён вылысь эскерон радъяськоз музъем вылын но омырысен. Нош инкуазь ваньбуръя элькун министерствоысь диспетчер служба уен-нуналэн ужаны кутскоз. Та вакытлы шаерысь ваньмыз 18 лесничествоос тылпу кышкытлыкысь утиськон режимлы дасесь. Здравствуйте. Вот так мы начинаем рабочий день. Лесничествоос ортчем арняысен ужаны кутскизы. Соослэн ӧнерзы нимысьтыз списоке пыртэмын. Соослы писпу но мертоно, тэльёсты тылпулэсь но утёно. Та вакытэ лесникъёс шаерысь нюлэсъёсты чаклало ни. Ми дасяськом пожарный техникаез, чакласьком арендаторъёсты, вань техниказы мед дась луоз шуыса. Милям куинь арендатор ке, вот куинез ик арендаторъёс, в принципе, ваньзэ проверили, соос ваньзы дась туннэ нуналлы. Думаем, что, ну, таяз аре пожаръёс трос уз лу, куазь милемлы, куазь умой луоз. Можга ёросысь нюлэсчиослы 85 сюрс гектар музъем вылысь тэльёсты эскероно луоз. Дасо пала патрульёс али ик нюлэсъёсын тыршо. Это мы делаем минполосу для того, чтобы, если кто-то бросит сигарету или окурок, то она не даст огню выйти дальше этой полосы. Матысь нуналъёсы тэльёсты выльдон ужъёс но кутскозы. Можга ёросын 270 гектар вылэ лысо писпуосты мерттозы. У нас две государственных программы: это охрана окружающей среды и сохранение лесов. То есть мы идём строго в графике. Все мероприятия, которые мы наметили по реализации национального проекта «Экология», они также в плановом режиме выполняются. Более того, мы сейчас уже отрабатываем активно и с Федеральным министерством природных ресурсов по реализации нацпроекта, то есть по нашим заявкам, которые уже планируются на 21-й год. Элькун министерствоын ивортӥзы: тулыс но гужем кысык вакытлы дась шаерысьтымы ваньмыз 18 лесничествоос. Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Бусы ужъёсты дырыз дыръя ортчытыны но Удмуртиысь гуртоослы юрттон вылысь пӧртэм коньдэтъёсысь 2 миллиард 314 миллион манет висъяны чакламын. Та дырлы 116 миллионэз интыосы вуиз ни. Со сярысь элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Абрамова вераз. Солэн кылъёсызъя, коньдонэн юрттэт басьтон понна эштос кивалтӥсьёс гурт возёсъя элькун министерствое электрон амалъя вазиськон келяны кулэ. Соосты 5-тӥ южтолэзьысен куто ни. Та дырлы 500 пала заявкаос вуэмын. Оштолэзь пумозь возёсъёсы 700 миллион манет тыр кун юрттэт вуоз. Нош куартолэзь пумозь 2 миллиард пала. Озьы ик 64 возёсъёс 5 процентъем кредит басьтыны куриськонъёс сётӥзы. Соослы ог 3 миллиард манет юрттэт вуоз. Вавож ёросысь «Колос» возёсын ог 800 гектар бусыоссэс кизизы ни. Со чакламлэсь ог 20 процентэз луэ. Киземын ни рапс, етӥн. Минерал суретъёсын узырмытэмын трос аръем турынъёс, кын улэ киземъёс. Но туннэ соосты ваньзэ лымы шобыртӥз. Кизем бусыос уй ӵоже лымыен шобыртскизы. Туннэ куд-ог ёросъёсын лымыяз. «Колос» возёсэз но сыӵе адӟон палэнтӥ ӧз ортчы. Толйысь ӟеглэн узьымез но трос аръем турынэн бусыос но вожектӥзы вал ни, шуо гуртоос. Кытын ке но оло кышкало тулыс усем лымылэсь, нош «Колосын» уг. Бусыосын тузон пурӟе ни вал, сокем со кӧсаз ни. Музъемлы мускыт иназ луоз. Ми таӵе лымыез шуиськом со удобрение. Малпасько, что туж юрттоз со милемлы. Ми весь вань озимой культураосмес, ӟегез но, чабеез но и трос аръем турынъёсты уже подкормить карем вал. И малпасько, что та туж умой луоз милемлы юрттэт. Соин кышканы кулэ ӧвӧл. Куд-ог интыосын зороз но кот лымы усёз, сыӵе чакланъёсы куазез эскерисьёслэн матысь кык нуналъёслы. Уйёсы 3 градусозь кезьыт луыны быгатоз, нош ӵуказе нуназе 12 градусозь шуныт. Вирнуналэ нуназе термометрлэн пусэз 17 градусозь ӝутскоз. Арнялэн кыкетӥ ӝыныяз куазь зоро но тӧло луоз шуыса чаклало, нош 17-тӥ оштолэзьлы кезьытскыны кутскоз. 500 пала улон интытэк кылемъёс реабилитация центръёсы интыямын луозы. Со сярысь журналистъёслы вераз Элькун тӧро. Ижкарысь та центрын ульчаысь 40 адямиосты интыяны быгато. Но котькудзэ нимысьтыз эскеронъёс пыр потто, куронъёсты валэкто. Курытсэ юыны лэземын ӧвӧл, тамак кыскыны чаклам интыын гинэ. Со сяна, татчы вазиськемъёслы флюорография лэсьто, кулэ ке, эмъяло. Озьы ик документъёссэс выльысь лэсьто, уж утчаны юртто. Татын ӝыны ар пала возё, нош дунтэк улыны но сиськыны куинь толэзь ӵоже уже интыяськытозь. Ульчае кылемъёслы таӵе улон выль коронавируслэсь утиськонын но умой луоз. Мы от 300 до 600 человек предполагаем забрать с улицы, разместить их там, обследовать, накормить и, собственно, уделить внимание, потому что понятно, что большинство из них люди со сниженным иммунитетом, и допустить, чтобы они в том числе там, засыпая около подъезда или в подъезде, были разносчиком любых других инфекций или болезней, мы этого тоже допустить не можем. Ульчае кылемъёсты интыян понна каръёсын ватсаса мерлыко центръёс кылдытыны чакламын. Озьы таяз арняе Ижкарын «Тёплый кров» приют ӧсъёссэ усьтоз. Тодмо луизы огъякун экзаменъёсты сётон нуналъёс. Радлыкез гожтэмын ЕГЭ-лэн порталаз. Нырысетӥ экзамен ортчоз 8-тӥ инвожое. Дышетскисьёсты география, литература но информатика тодметъёсъя эскерозы. Нош берпуметӥез экзамен кунсьӧр кылъёсъя 25-тӥ, 26-тӥ но 29-тӥ инвожое чакламын. Туннэ нуналлы ЕГЭ-лы дасяськон дистанционно радъямын. Тодады вайытом, куд-ог Россиысь депутатъёс огъякун экзаменлэсь та дыре воксё палэнскыны ӵектӥзы. Соин соглаш ӧз луы Россия тӧрлык. Чакламъёсъя, ЕГЭ воштӥськонъёсты пыртыны быгатозы на. Герӟаськемын со кылдэм югдурен. Онлайн дышетскон пыр тодон-валан басьтыны секытгес ик луэ, пусъё Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь дышетскисьёс. Соин ӵекто ЕГЭ-е капчиятонъёс пыртыны. Может быть, капчигес задание, может быть, кыӵе ке но капчигес, куштӥськыны кыӵе ке заданиослэсь, да. Вот али шуг вераны, котькуд предметлэн аслаз шуг-секытъёсыз, соин ик со шуг-секытъёсты лыдэ басьтыса, ведь арысь аре экспертъёс адӟо, кытын нылпиос тросгес лэсьто янгышъёсты. Вот, может быть, сое лыдэ басьтыса, кызьы ке но ӧжытгес капчиятыны. Дистанционной амалъя тодон-валан басьтон туэ дышетсконзэс йылпумъясь студентъёс понна куд-ог шугъяськонъёс кылдытӥз. Таяз толэзе Можга педколледжын ньылетӥ курсысь егитъёс диплом басьтон азьын школаосын практиказэс ортчыны кулэ вал. Но дышетсконниос ворсаськемен, урокъёсазы школьникъёс интые волонтёръёс пукыны быгатозы. Ньылетӥ курсъёсын дышетскисьёс соос потыны кулэ вал али 20 числое уже апреле преддипломной практикае. Но туэ секыт вераны, школаос ужаны потозы-а, уз-а. Министерствоысь сыӵе дэмланъёс лыктэмын вал: если школьникъёс дышетскыны ке ӧз потэ, студентъёс, ньылетӥ курсын дышетскисьёс, урокъёс ортчытъялозы волонтёръёс пӧлын. А волонтёръёс луозы татын нырысетӥ, кыкетӥ курсын дышетскисьёс. Россиын кылдытэм выль ӧр дистанционной амалъя дышетскись пиналъёслы юрттэт сётоз. «Задачка со звёздочкой» проект борды 33 улосъёс итӥськизы ни, пӧлазы Удмуртия но. Со сярысь дышетонъя элькун министерство ивортэ. Проект ВКонтакте мерлыко вотэсын ужа. Волонтёръёс котькуд класслы шуыса беседаос кылдытӥзы. Отчы котькуд нылпи дышетсконын пумиськем валантэм юанэныз яке онлайн-сервисэ пырыны юрттэт курыса вазиськыны быгатэ. Пусйыны кулэ, волонтёръёс нылпи понна дорысь ужез уз быдэстэ. Соослэн валтӥсь ужпумзы — шонер валэктон утчаны юрттон. Группалэн котькуд кураторез нимысьтыз инструктаж пыр потэмын. Йырвизе сананы ӵекто йӧскалык лыдӟиськонниын. Библиотекалэн нимлыко сайтаз, озьы ик мерлыко вотэс бамъёсын ӧнерчиос шаертодонъя «Спеши узнавать родное» нимо онлайн-марафон радъязы. Татын котькуд мылкыд карись эскерыны быгатоз, макем умой тодэ со удмурт калыклэсь историзэ, культуразэ, литературазэ. Котькудӥз пыриськем мурт тестэз ортчем бере сертификат басьтыны быгатоз. Сое лыдӟиськонниын ужасьёс электрон почтае келялозы. Нош лыдӟиськоннилэн мукетыз ӵектосэз онлайн амалъя радъяське. Мылкыд карисьёс нуналлы быдэ меӵак эфирын пумисько. Таиз нимаське проект «Лыдӟиськом удмурт калык выжыкылъёсты, даур кылъёсты но мифъёсты». Таиз ужрад мынэ Контактын гинэ. Выжыкылъёс лыдӟисько удмурт но ӟуч кылын, а вазиськиськом, мылкыд карисьёс котькуд ӝыт 8 часын кылзыны быгато со выжыкылъёсты. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.